Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Yián añár aziya tesara dorosor 2 lombor kilip. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah subhanahu wa ta'ala Uoror ayator mazé ummote Muhammadiyar córafot, karamot, fodilot, iín beggúnoré boyan goríyoré, lasottú وأكثرهم الفاسقون, e ahale kitabor bútore olfo manúic imandar, وأكثرهم الفاسقون. Ar hítarar bútottún bec issá óilde ki bec manúic kafer. Toi ayat ibá loi uoror ayat loiyóre munasabot. Uoror ayator mazé ahéri kalima, وأكثرهم الفاسقون, e ahale kitabor bútore zará iman no ane, kufirir halotor mazé tágiyé goi, e لن يضروكم إلا أذى, 111 nombor ayator mazé yó, e ahale kitabor bútore zará iman no ane, hítarar tofsili boyanore ki gorér? Ítarar tofsili ahwalor ki gorér? Boyan gorér musolman ókkolor hókkor mazé. Ab ayat ibár cáne nuzul óiye de ki, Yahudar ruasa ókkol, zendilla niki Kaab ibne Malik, Shuba, Bahri, Numan, Aba Yasir, Aba Nafe, Kenana ibne Abil Hukaik, wa ibne Suriya, ítara beggúne e musolman ókkol zará niki ahale kitabor bútottún córiyote Muhammadiyar uore iman ainné, córiyote Muhammadiya modin soler, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, ítarare ki der? Duk der. Toi arek dhákottú sailé ei, ki nam buli hoó, ahale kitab ókkol zin Yahud adde Nasara asé hé woktor mazé, tará duniyar cáne cóukot loiyóre, taráttun ki nam buli hoó, askori kuwot, iktesadi kuwot, ar tarár hátor mazé duniyar kuwot beci. Tóile héen téen iín beggúnoré musolman ókkolottún híinor uore ki nam buli hoó, kóuf aibó buli Allahu subhanahu wa taala hítarar hákikotoré e boyan gorí dibálla buliyóre Allahu subhanahu wa taala musolman ókkolottún e uitarár hákikot ki de yíanoré zana dibálla Allahu subhanahu wa taala ayat ibá e ahale kitabor bútottu iman ainné de ítarar uore ki goijjé de, ítaralla buli nazil goijjé. لن يضروكم إلا أذى. ضر يضر, ibár maána óilde ki, wa taklif, wa dorór, ze dorór hásil óde woktór mazé óde manúic íbattún toklif fa, e toklifor baade yó, toklif foóñse de yar baade yó, hínor asar adde alamot ókkol tái zagói. Yaáni dorór hoóde jismani ar héndilla amwali nuksan ziín asé, íinoré hoóde ki dorór. Aza, aza hoóde wa dorór, wa toklif, ze toklif, toklif fade woktór mazé ki ó? Ehsas ó, kintu toklif, toklifor cómot ziyán asé yían fúrai zaibar fúañti fúañti íbattú toklifor honó asór, honó alamot no táke. Tóile mufassirin hazarat ókkole yián de ki toklifor lugowi maána. E mufassirin hazarat ókkolor estelah mazé ضر يضر, dorór hoóde wa toklif, ze toklifottún manúic ólor jisimor mazé nuksan ó, malor mazé kiyó nuksan ó. Azattú murad óilde ki lisani toklif. Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu anhu ye rewayet gorér, íbaye hoódde ennántun, والأذى قولهم, e Yohúd adde Nasárar, ítarar ki nam buli hoó, ze aza asé, hás gorí Yohúd, ítarar ze aziyot asé musolman ókkolor uore, íbattú murad óilde ki qawli aza, zubani. Íbaye hoódde, Ibne Abbas rodiyallahu anhu formadde ki, Allahu subhanahu wa taala ayator mazé hítarar buraire ki goijjé, boyan goijjé, hér bútottu uggwá ayat, وقالت اليهود عزير ابن الله. Ítara Uzair alaihissalatu wassalamore, zibá Musa alaihissalatu wassalamor foure ítarar Tourat lamba gótona, e Touratore abar ki goijjíl, entecár goijjíl, joma goijjíl, te ítara hoódde ki endilla ekkán kothín ham yián Allar fua, nauzubillahi min zalik, e héndilla uggwá cóksiyot íbaye gorí faribó de, tóile íba nauzubillahi min zalik Allar fua hoiyóre Uzairore Allar fua buli hoiyóre ki goittó, nisbot goittó. Toi Ahle Sunna wal Jamaa, ummote Muhammadiyar, Ahle Sunna wal Jamaa zinor akida asé, añárar akida óilde, ummote Muhammadiyar akida óilde, híba Allahu subhanahu wa taalar uggwá nobi, híba Allar fua no. Héndilla وقالت النصارى المسيح ابن الله. Héndilla ki nam buli hoó, Nasara ókkole Isa alaihissalatu wassalamore Allar fua hoiyé. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Tóile Allare ki nam buli hoó, tesara, mane tin lombor, tin zonor bútore tesara wa. Te Kuranor mazé ki nam buli hoó, Allahu subhanahu wa taalar mutaallaka ítarar afale, akwale kabiha zin asé, e zubani koul zin fúnile musolman ókkolottu ki aiyé? Duk toklif foóñse. Allahu subhanahu wa taala formadde, لن يضروكم إلا أذى. Lon nofi takidolla buli aiyé, لن يضروكم. E ahale kitab ókkole tuáñrare honótte nuksan foóñsai nofaribó, jismani ar héndilla mali. إلا أذى. Kintu e zubani kessú, lisani kessú toklif ókkol, ín tuáñrar héçe ki goríbo de? Foóñsibo de, foóñsai faribó de. Kintu jismani adde endilla mali ze nuksan asé, nuksanoré foóñsai no faribó. Há, ennantú mufassirin hozorot ókkole ze eggúa estesna asé, ibáre baáz ki ki hoiyé? Mustasna, mustasna muttasil en hoiyé. Kiyólla? Mustasnar bútore muttasil zibá asé, híba óilde ki asol. Hétolla bóli ennantú baáz mufassirin hozorot ókkole mustasna muttasil loiyé. Tóile hé tuñor mazé, hé woktor mazé eçé eggúa ki gorá foribó? Eggúa mousuforé maházuf mana foribó. Hé tuñor mazé hondilla óibo, maána óibo de ki, lan yadurrukum illa dararan yasiran. Illa dararan aza. Lan yadurrukum illa dararan aza. Ki, tóile e mustasna ibá hontú óiye de, óde dararattú óiye de. Tóile ibá óilde ki ek mazahab. Kiyólla ítara hoódde ki mustasnar bútore muttasil zibá asé, ibá óilde ki asol. Arek koule hoódde no, arek mufassirin hozorot ókkolor jamaate hoódde, ennantún mustasna munqata. Kiyólla aza zibá asé ibá dororor kobilar bútottu no. E aza zibá asé ibá ki no, dororor kobilar bútottu no. Hétolla bóli ennantún mustasna munqata. Lan yadurrukum illa aza. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Tóile ekkán óilde ki, ekkán ítarar musolman ókkolore, imandar ókkolore ítara jismani adde mali nuksan foóñsai no faribó, sirif lisani hodún nuksan foóñsai faribó de. وإن يقاتلوكم, zodi يقاتلوكم, hítara aró muúmikká hímmot goríyoré zodi se يقاتلوكم, e ahale kitab ókkole, Yahud ókkole zodi se tuáñra musolman ókkol, enantú kumottú murad óilde ki ahale Islam, e mumin ókkol loiyóre Yahud ókkole zodi se kital gorédde óile, يولوكم الأدبار. Walla yuwalli tawliyatan, maána óilde ki, muu fírai felón, dái zoóngoi. Wallal adbar, íbar maána óilde ki, kenayatan, isharatan, al firar, dái zoóngoi laráittún. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Zodi hítara tuáñrálloi zodi se kital gorédde óile, larái gorédde óile, يولوكم الأدبار, hítara fit diyóre, fittán tuáñrár ikká di, يولوكم, hítara tuáñráttu ki gorí felaibó? Muu fírai felaibó, fit diyóre, adbara, tarár fittán tuáñrár ikká diyóre, tará muu fíraiyóre dáiboi. Yáni húlasa óilde ki, dóngoi. Walla duburahur maána óilde ki, enhezam, al firar. ثم لا ينصرون. Summa, yar baade, la yunsarun, taráre ki gorá no zaibó? Modot gorá no zaibó. Tóile ennantú summa zibá asé ibá zendilla atfolla aiyé, ennantú summa ibá mortaballa, yián beci cúndor. Keéne, وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Hítara zodi se tuáñrálloi ketal gorédde óile tará fit diyóre mu fíraiyóre ki goríbou? Fittán musólmanor ikká di mugán fírai felaiyóre tará mugán fírai felaibóu. Hattún musólman ókkolóttun maáni tará fit diyóre dáiboi. Tóile ketal tuáñrálloi gorédde óile tará fit diyóre dáiboi. Yárbaade ítararé ki gorá nozaibóu de, modot gorá nozaibóu. Tóile ennántukkán mofhúm uçédde, zodi se tará ketal zodi se nogorédde óile, tará ketal goillé na, larái goillé na, taráre modot gorá nozaibóu de. Tóile tará zodi se larái nogorédde óile, taráre ki gorá zaibóu? Tóile modot gorá zaibóu. Héndilla ekkán maána ennántun uçér. E cis yíanoré foijjonto Allahu subhánahu wa taala hítararé yíanoré foijjonto Allahu subhánahu wa taala sáf goríyore boyan gorí dedde, ثم لا ينصرون. Ítara zodi se tuáñrálloi ketal nogoillé foijjonto, e tobka híbat foijjonto, doroja híbat foijjonto, marhala híbat foijjonto, لا ينصرون, ítararé modot gorá nozaibóu. Yáni abodi, kotei taráre modot gorá nozaibóu de, cissánor ki? Sobut. Tóile ثم لا ينصرون, ennántu summa ibá lil martaba. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Abar nammaze ثم لا ينصرون, Allahu subhanahu wa taala hítarare kiyamot bórolla modot gorá no zaibo de, sisíyanore ze hono surotot tará kital gorók no gorók, tará buzurgó boni boi tákile foijjonto, foicca boni boi tákile foijjonto, ítarare modot gorá no zaibo de jinissan Allahu subhanahu wa taala nizor ayat loiyóre ثم لا ينصرون hoiyóre otol faisala fúnai di felaiyé. ضربت عليهم الذلة. Toh hítara zettór mazé modot gorá no zar, te tarár hálot hondilla ói zaiboi? Allahu subhanahu wa taalar modot zodi se no tákile, temporary duniyar hono insanor modot zodi se no tákile, ضربت عليهم الذلة. Tóile ضربت, ibar bout maana asé. Ennantu ضربتor maana óilde ki? ألزمت, yani ألصقت, lagai don. ضربت عليهم الذلة, zillatun maana óilde beizzoti. Tarare zennot zehennor mazé hekarot, bewakaati, tarare hono manúic buli, hono tarare ki nam buli hoó, háisiyot no tákon. ضربت عليهم الذلة, Allah hoódde tarár loiyóre aññí lagai di ebbere, moór mari di, yani ختمت. ضربت mani tarár uore ebbere moór mari di, عليهم, Yahud ókkolor uore, الذلة, beizzoti ziyán asé yían, sugár ziyán asé yían, bewakaati ziyán asé yían, añí hítarar uore mohór mari diyí. أينما ثقفوا. أين ibá óilde kiyónottu zorfe zaman, ze honó zagat. ثقفوا, ثقف يثقفur maána óilde ki fon. أينما ثقفوا، أي أينما وجدوا. Tóile Allahu subhanahu wa ta'ala e لا ينصرون, cis yíanottú mutafarri gorí, yíanottú baáir ódde, cis yíanoré boyan gorí der, ضربت عليهم الذلة. Yíanoré aró tofsil gorí boyan gorí der, ضربت عليهم الذلة. Hítarar uore Allahu subhanahu wa ta'ala zillot ziyán asé, zillot ziyán asé, córafotor zindigi ziyán asé, yíanottún ítara mahárum óiyoré, zillotor zindigi ziyán asé, yían ítarar ekkán juz boni, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarar juz banai di félaiyé. Zillot yían hítarattú ki ói no faribó ar? Alok no óibo. أينما ثقفوا. Tuáñra hítararé zeçé faiba fo. Ítararé zeçé faa zaibo, faa zouk, ítara héçe ki tákibo de? Zillot táibo de. Nakor cíyon, sokór faní, ítara laánotor gonda loiyóre zeçé faiba fo héçe ítararé laánotor gonda ola faiba de. Kintu diyán surot asé, e hítararé Allah subhanahu wa ta'ala ze ekkán zilloti duniyair zobin yíanor mirasdar ziyán banail, وفضلناهم على العالمين, Allaye ze ekkán niki taráre alaminor uore fodilot dil, muakkot fodilot, mahadud fodilot, e hítarattún tarár gunár sobobe fodilot yían hári loiyóre, Allahu subhanahu wa ta'ala ummote Muhammadiyare di yar ridabol, ói tarár uore Allahu subhanahu wa ta'ala laánotor mohór mari diyé. Yíanottún basibólla, nejat faibolla diyán surot. إلا بحبل من الله. Ekkán óilde ki Allar rosi. بحبل من الله, ennán tó óilde ki Islam. Tará zodi se Islam dormo kobul gorédde óile, Islam dormor bútore zodi se ítara aiyédde óile, e ze ekkán zilloti hítarar uore asé, e zilloti yíanottú basibar rasta óilde ki ekkán Islamor bútore dakel on. Kiyólla Islame manúic ókkolor cánore, muúmen ókkolor cánore ki goijjé? Bulondo goijjé. Tóile hítara zodi se Islamor bútore dakel ódde óile, hé woktor mazé uottú zekkán niki Allaye abodi zillot lagai diyé, ítara yíanottú ki baáir óiyore ai zaiboi. Kiyólla zillot yían lagai diyé de, zará Islam dormore kobul nogoré, córiyote Muhammadiyare ki nogoré, kobul nogorí tágiyé goi. Tóile إلا بحبل من الله, ennántu بحبل من الله tú murad óilde ki al Islam. Ítara zodi se Islamor bútore aiccé de óile, hé woktor mazé hítara ó ze ekkán zillot asé, zillot ittún tará neeli ai zaiboi. وحبل من الناس. Dusára óilde ki حبل من الناس. حبل من الناس yíanor dui touji. Ek touji óiye de musolman ókkol. E musolman ókkolore zodi se, yáni, ahalud zimmari, e musolman ókkolore zodi se ítara ki dedde óile, jiziya diyóre zodi se tákedde óile, hé woktor mazé yó e Allahu subhanahu wa ta'ala zekkán niki tarár uore zillotor mohór mari diyé, ítara yíanottún amanor mazé ai zaibogói. Dusára tofsir óilde ki, ennántun, وحبل من الناس or dusára tofsir óiye de, dusára murad óiye de, am manúic, musolman no, am manúic, ze honó manúic, zendilla niki ehónor woktor mazé, zekkán niki Israil asé, yáni Amerika héndilla, Frans héndilla, oinno Bortaniya, hítarar camcagiri gorí, ítarar honó ekkán milkiyot no, óde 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 ítarar muntu zilloti, honó ekkán lagile taráttu loi ana forer, Basa foredde óile tarár híkka, tarár, ki nam buli hoó, daman dóriyóre basa forer. Tóile ekkán nizor mustokilla ekkán ki no, cis yíano tarár bútore, tarár mustokilla no. Allaye taráre duniyar yíanor ki nam buli hoó, fozilot ziyán dil. Kiyólla, duniya yíanor malik óilde ki, innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Allar nekkar bonda ókkol, yíanor asól malik óilde ki Allah. Allahu subhanahu wa taala e nizor ebade salihin ókkolore cis yían bokcíc goijjé. Tóile ebade salihin ókkol duniyar mazé yíanor ki mirasdar, yíanor malik. Toi uitará zettór mazé ebade saleh no, Allahu subhanahu wa taala hítarattú cis yíanore hári loi felaiyé. Te ehón añárar nozoror mazé zekkán niki, haliyan ze Israil dec asé, yián añára bozahir dekíleyó Allahu subhanahu wa taalar ayat nizor zagar mazé borabor sorabor asé. Yián sailé itará wa hablim minan nas. Allaye zeggúa niki manúic ólor arezzonor camcagiri goríyoré, arezzonor daman dóriyoré, arezzonor bol loiyoré, arezzonor hémayot loiyoré, óde ítara kiyót tákibo? E zillot ziyán asé yíanottún basi tákibo. E ziyán Allaye surot bataiyé, e surot híba. Óde Allahu subhanahu wa taalar ayat zibá asé, íba nizor zagar mazé borabor asé. Tóile bihablim minallah, íbattú, íbar murad óilde ki mufassirinor nozdik Islam. Wa hablim minan nas, íbar mazé dui koul, ek koul óilde ki hablim minan nas ottú murad óilde ki musolman, e musolman ókkolor ze, ki nam buli hoó, jiziya diyóre zimmar mazé táke dé óile ek murad, dusra murad óilde ki am manúic, am manúic, ze honó am manúic. Tóile am manúic, am manúic óile héçe musolman, gaire musolman, beggúlon bútore cámil asé. Tóile ehón zen niki duniyar mazé ehón añárar woktór mazé añára ziyán niki hádesa dekír, wakiya dekír, yián óilde ki, wa hablim minan nas, íbar turuk loiyóre. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Ba'a yabu'u, íbar maána óilde ki hókdar ón, hásil gorón. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Wa ba'u, ítara mustahék óiye, hókdar óiye, otóba hamaiyé, bi ghadabin, Allar bicí, bi ghadabin, bicí dhoóñr gozob. Haró Allaró. Tóile ennar mazé ibá niki godobinor ze tonwin asé, tonwin óilde ki, tonwin tahwil. Yáni hóufolla, dhorolla. Minallah. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Ítara hamaiyé godob, mustahék óiye laánotor Allar. Wa duribat alaihimul maskana. Wa duribat alaihimul maskana. Ar Allahu subhanahu wa taala hítarar uore mohór mari diyé, lagai diyé, hítarar uore maskana. Maskana mani gurbot, fokor, faka. Ítarattú zeçé za héçe muhútaji boni táa foribó. Kiyólla taráttu male doulot tákileyó, male doulot añára ehón duniyar mazé murowwaja dekír, kintu muhakkikin hozorot ókkolor nozdik tarár aksoriyot gorib. Olfo manúic asé dé tuangor. Dusára almaskana, añára ehón duniyar mazé ítarattú zodi se añára ehón Allah Kuranor mazé hoódde ítarare aññí gurbot ziyán asé yían tarár uore, maskanat ziyán asé yían tarár uore aññí mohór mari di, lazim gorí di. Tóile ehón añára duniyar mazé taráre ki no dekír? Tuangor dekír. Eén zodi céc kelaiyé dé óile, innal ghina ghinan nafs. Ítarar dilor mazé hár woktór mazé hóuf, ítarar dilor mazé ki nái, hár woktór mazé muhútaji. Taráttun tuangori ziyán asé yían, tará zahér gorí nofaré, bahár kaif. Tóile maskanatun maána óilde ki? Gurbot. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. Tóile uottú tinnán Allah subhanahu wa taala azabore, tarár uore ki? Allar azabore boyan goijjé. Ekkán óilde ki ukhrowi azab, ar diyán óilde ki duniyawi azab. ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم المسكنة. E duniyan duniyawi azab. Duniyar mazé hítara zillotit táibo, gurbotor mazé tákibo. Ukhrowi azab, وباءوا بغضب من الله, duniyar fúañti fúañti yián akérotor azab. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. ذلك ismu icára, ibár mucarun ilai tiniyan. Ótole e tiniyan óilde ki musabbab. Tóile sabab de tiniyan, tinnán musabbab, tinnán musabbabolla diyan sabab zikir gorér. ذلك بأنهم, hítara híinor mustahek óiye de kiyólla? كانوا يكفرون بآيات الله. Hítara كانوا يكفرون, hítara kufiri gorat táito بآيات الله, Allar ayat ókkolore. Allar ayator sáñte ítara kufiri gorat tákito. Tóile ekkán óilde ki, hítara Allar ayat ókkolore kufiri gorat táito, ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ar kotol goitto nobi ókkolore بغير حق, nahok. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ennán tuiyo ذلكar mucarun ilai ódode hé tiniyan. Tóile dui surot ennán mazé. Uoror ذلكar mucarun ilai óilde ki, o tinnán gozob asé de hé tiniyan. E musabbabor, tinnán musabbab, e sabab óilde ki diyan. E diyan musabbabor tinnán, e diyan sababor tinnán musabbab. Ódode ennán mazé yó, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. E ذلك ibár ismu icára yó, u ódode uoror hé tiniyan, musabbab ze tinnán asé hé tiniyan. Tóile ibá ذلك ibáre kiyólla ainné? Takidolla ainné. ذلك, ítara o tiniyanor, بما عصوا وكانوا يعتدون. O tiniyanor tará mustahek óiye de بما عصوا. Ítara ki goittó? Nacúkuri goittó. وكانوا يعتدون, ar ítara ki goittó? Hód tajawuzi goittó. Dusára touji óilde ki, iín sababor sabab. Foóila touji óilde ki, e diniyan ódode sabab, uoror musabbab tiniyanor. Dusára touji óilde ki, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا يكفرون بآيات الله, yiáno sabab, ويقتلون الأنبياء بغير حق, yiáno sabab. Tóile sababor sabab. Hítara Allar ayator kufiri gorat kiyólla táito de, بما عصوا. Ítara ki goittó? Naformani goittó de hétolla. Ítarar naformanir sababe ítara e kufirir sabab ziyán asé yían ítara goittó de. وكانوا يعتدون, ítara ki goittó? Hód tajawuz gorat táito. Yían ويقتلون الأنبياء sáñte ki taalluk. Ítara zekkán niki ki goittó? Nobi ókkolore kotol goittó, yían óilde ki hódore tajawuz gora. Kiyólla nobi ókkol masum, e nobi ókkolor sáñte iman ana foré de zagar mazé hítara bolke uldha aró ki goittó? Kotol goittó. Tóile ek touji óilde ki, ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ismu icárar mucarun óilde ki uoror musabbab tinnán. كانوا يكفرون yá ekkán sabab, ويقتلون الأنبياء بغير حق yá ekkán sabab. Dusára zalika zibá asé íbar mucarun iláihi, uorot tinnán ziyán niki musabbab asé hé tin iyán. Dusára touji óilde, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, e din iyán sobobor sobob.